Hei, chi'n cofio pubs, ie? Wel, chi'n cofio paints. Yfed paint. Dal paint yn dy law. Y teimlad o'r sip cyntaf yna yn cyrraedd eich calon chi. Back in the room. Wel, gan bwyll nawr, chi heb mynd mas am sbel am y neb eisiau pussy willow bach yn hongan dros y bar yn enwedig yn yr hinsawdd ohoni. Mae yfed paint yn y pub fel seiclo. Chi byth yn anghofio fe. Wey! First things first. Falle bydd rhaid i chi lenwi ffurflen wrth gyrraedd i'r pub. Wel, rhag ofyn bod rhaid i'r pub cysylltu â chi os chi di anghofio'ch pwrs chi neu bod rhywun di dal Covid-19. Yeah, that's still a thing. Mae'n hawdd! Enw, curry. Hoff liw, razzmatazz. Hoff gwyliau, gwyliau'r banc, obviously. Hoff bennill o'r Beibl. Matthew 19:26, thought-provoking. Ni angen siarad ffrindiau. It's not me, it is you. Pwy sy'n mynd i dod gyda ti i'r pub am y tro cyntaf ers forever? Does dim lle i Tracy, dwi wedi fod yn neud scrapbook o'n lockdown. Dyma llyfr atgofion fi o'r trip es i ar hybu mynd i Ryl yn 2017. Dyna train station Ryl. O! Dyma nail clippings fi o'r penwythnos yna yn Ryl. Ti di bod i Ryl? Dyle ti mynd i Ryl, mae'n really nice. Sensual place, Ryl. Love it. Ti angen ffrindiau sport i ddod mas gyda ti. Wel, rhai sy'n lan am laff a banter, a rhai sy'n neud i chi anghofio bod pandemic deadly yn mynd dros y byd i gyd ti di lladd 500,000 o bobl. Fi ddim hawl cywio wrth y bar chwaith. Table service. Bydd e fel posh restaurant, just ar gyfer booze. Meddyliwch am e. Uncle Alcoholic the Ivy. What a treat. Ar y specials heddiw, mae gennym ni 3 shot o White Lightning i ddechrau ac yna peint o Shinzano fel y prif cwrs. Be hoffech chi? Gai cael y 1366 edition o'r Stella Artois, os gwelwch yna, a ddim flake yn y foam, please. Fail to prepare, prepare to fail. Mae angen bwc o popeth o flaen llaw nawr. O, siamai, gai bwc o bwrdd am 4 am tua 11 o bore, please? Anti Sadwrn, ie. O, hefyd, gai bwc o mewn time slot am shit? Na, mae'n fine, just shit. Na i piso lawr tu ôl y pub neu rhywbeth. Ie. Okay, gwelwch chi yna, okay. Cofiwch hefyd bod dal angen cadw 2 metr i ffwrdd o bawb, hyd yn oed o waiter. Bwrdd 37? O, ie, drefn in. Cochi! Bydd yn anoddach byth cadw pellter o bobl pan mae rhywun yn whipo mas 2003 remix o Tacwyn y tractor bach goch, ond mae gen i syniad bys yn helpu chi cadw pellter tra bod chi'n dawnsio. Mae'n syml, mae'n cool, a mae'n practical. A hefyd, mae'n really dda i'ch core strength. A bydd neb yn dod yn agos i chi ar y dance floor. Hey, 2 meters please, mate. A dyna ni, tips syml o sut i yfed yn ddiogel heb cael Covid-19 ac edrych yn super cool pan chi'n neud e.